Abahlali baseBaziya eMthatha eMpuma Koloni bacela isikhululo samapolisa esingumahamb'ehlala emva kothotho lweziganeko zolwaphulo-mthetho eziquka ukudlwengulwa kwabantu abadala. Amanina kule lali angungelele komkhulu ukuya kugwadla iqhinga lokulwa umkhwa wokuhlaselwa kweenkondekazi nobusela bemfuyo obuthabathe olunye unyawo. Elinyathelo balithathe emva kokudlwengulwa kweenkondekazi neminyaka engaphaya kwama-80 kutshanje. Le yilali yaseBaziya cebukuhle eMthatha. Ezinkondekazi ezixhaswa nangootata zityhola iziyobisi njengeziphembelela iziganeko zokuhlaselwa kwabantu asele boluphele ababhinqileyo. Olu dlwengulo nenye enzekayo isukela kwiziyobisi. Akuqali kudlwengula umuntu wesifazane. Ukuba sibala kakuhle inoba ngumuntu wesixhenxe nangaphambili ayingumuntu omdala. Inkosi yale lali ithi abalali buhlayo lulwebiwo lwemfuyo. Kwigame yokuqala ndizange ndive noba ziphumile, ndava nje kukhala itakane. Xa ndiphuma ndibe ndibuzile ebantwaneni igusha ziphelele, bathi ziphelele. Xa ndiphuma le izigusha zakuthi ezi. Xa ndisiya ebuhlanti, ubuhlanti buqhekezwe ngapha kuqaqwe ucingo kwelaa cala. Ndiye ndaphuma ndowuva izinja zikhonkotha njengendoda yomzi. Kanti ekuphumeni kwam ndizithele ndava ngembumbulu zabe zindubula. Ndiqinisekile kuwo lo mzi lona imbumbulu ezazimke namapolisa apha zingapha kwe-35 amakhoba. Xa zivukwa kusasa bazizawuvulelwa afumanise umuntu ozijongayo kokubana azikho. Xa yengena bunzulu kule ndawo izikuyo afumanise ubucingo luqhaqhiwe kuyintsini ke kwanye kusasa bangomgqibelo. Yasinika ke into yobana aziphumelanga zithathiwe. Kungoku nje aba bahlali banqwenela umahamb'ehlala wesikhululo samapolisa kuba eso bamangala kuso siseMthatha kumgama ongama-47 ukusuka apha. Ukanti umakhulu ugqwetha ufuduselwe kwikhaya labantu abadala lusapho lwakhe kuba lusoyikisela ubomi bakhe emva kokudlwengulwa ngokungenalusini engasaboni enjalo emehlweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eBaziya eMthatha.